Syalom, ras mejuah-juah man banta kita kerina perpulungen. Malem ateta, meriah ukurta, i bas minggu enda banci denga kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Bage pe kataken kami man bandu kerina kekelengen kami i japa pe kam ringan. Salam sehat jiwa dan raga tetap menyertai kerina kegeluhenta. I bas paksa enda, sope denga sibenaken perpulungen jabu-jabuta. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ikataken kami man bandu i bas paksa enda, o Tuhan. Bekas pengarak-ngarakndu alu dem kuasa ras kekelengenndu si banci denga inanami kami. Banci ipakeken kami i bas minggu enda rikutken waktu si enggo itentuken, i ja kami tading guna ngikuti perpulungen jabu-jabu kami. Cidahken kuasandu si erbahanca kami erpemeteh. Bahan gegeh kami gelah lit lako banci ngasup kami ndalanken sura-surandu i bas geluh kami. Endam pengarapen kami i bas Kristus kami ertoto, ras ngataken bujur man bandu. Amen. Kekelengen ni Tuhan, i bas minggu enda, Kata Dibata si jadi renungenta mari sibuka erpalasken Kitap Masmur 42, ibenaken ayat 1 seh ku bas ayat 6, Kata Dibata bagenda nina, iogeken kami man banta kerina. Pertoton i taneh pembuangen. Ende-enden anak si Korah. Bagi belkih mejehe nandangi lau si maler, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man bandu, o Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenndu? Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku, gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, "I ja kin Dibatandu?" Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku. Endam Kata Dibata si jadi renungenta i bas perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Senina-senina ras turang si kelengi Tuhan i bas paksa enda. Tentuna, adi ngerana kita soal perbeben nggeluh, kuakap rusur kal sibegi ras sibelasken. Tidak ada manusia hidup tanpa masalah. Lit kerina perbeben geluhta. Saja ngenca si membedaken perbeben kegeluhen sada ras si debanna adalah tema perbeben e. Lang lit nge kerina si nanggelta. Saja ngenca i bas kita ngalaken si nanggel ntah pe perbeben ataupun masalah kehidupan kita, uga nge enda kita ndalani kegeluhenta. Tentuna senina ras turang, lit dua dampak si banci enda icidahken manusia i bas ia ndalani kegeluhen i bas ngalaken perbeben kegeluhenna. Sada lebe, alu litna perbeben kegeluhenta, mbabai kegeluhenta, reh rembakna kita ras Tuhan. E maka, mbelin perbeben, reh tutusna kita ngikuti perpulungen jabu-jabu, tutus kita beribadah wari Minggu, ikut ku bas kegiatan-kegiatan kategorial, reh tutusna kita enda ertoto man Tuhan, semakin sering kita mengangkat pujian bagi Tuhan, ras si debanna. E sada dampar. Dampar si deban senina ras turang, e me kap sebalikna. Alu litna perbeben si reh ku tengah-tengah kegeluhen manusia, lit ka deba manusia e reh dauhna ras Dibata. Lanai nggit reh ku perpulungen, lanai reh ku gereja, lanai idah-idah i bas dahin-dahin gereja. Bahkan berdoa memuji Tuhan lanai pernah ilakokenna. E secara umum mungkin gambaren si lit i bas kegeluhen manusia. E maka megati si begi rusur ikataken kalak, kualitas kiniteken sekalak jelma teridah dikune reh perbeben ku tengah-tengah kegeluhenna. Uga ia menyikapi ntah pe nuduhken sikap kegeluhen si icidahkenna. Enda, perbeben enda membentuk sikap sekalak jelma i adepen Tuhan bage pe manusia. Tapi amin bage gia senina ras turang, tentuna kita enda labo enda memposisiken dirita bas si ah bas si e ntah ras si debanna. Tapi mungkin kita enda, aku ras kam kerina. Uga kita enda menyikapi kehidupan kita, lako banci reh pe perbeben persoalen kegeluhen si nanami kita. Apa yang kita butuhken? Kai si iperluken kita lako ngalaken situasi si bagenda rupana? Tentuna sada pendapat si ituriken kami man banta jenda. Emkapen sekalak tokoh si nuriken si tergelar Blaise Pascal. Ia pernah nuriken bagenda nina, "I bas kegeluhen manusia, selaku tinepa Dibata, lit sada ruang kosong. Ruang kosong enda, kai pe labo ngasup ngisisa si mbereken ketenangen man bana siakaten kuasa Tuhan ngenca." Bicara lit pe senna, meganjang jabatenna, kerina kekuasaan harta dia miliki, bage pe kepuasan-kepuasan duniawi ntah pe lahiriah dia cari, ntah pe lit bas ia. Kerina e tidak sanggup mengisi ruang kosong si lit i bas dirina, siakatan kuasa Tuhan ngenca. E maka arah pendapat enda mungkin si babai ku bas kegeluhenta kerina, senina ras turang. Kai nge enda si harus silakoken lako banci ruang kosong si lit i bas kegeluhenta enda terisi oleh kuasa Tuhan? Mungkin sada hal si banci enda inganta erlajar, erpalasken Kata Dibata Masmur 42 ayat 1 seh ku bas ayat 6. Emkapen ituriken si pertama i jenda emkapen sada bentuk ende-enden pengajaren Bani Korah si ituriken i bas kitab Pemasmur enda, nuriken bahwa bagi belkih mejehe nandangi lau si maler. Ntah pe seperti rusa yang rindu akan aliran sungai. Si encidahken i jenda emkapen mejehe, rindu, metedeh. Berarti adi ketedehen enda teridah, berarti adi la tersehi akan membawa dampak man kalak si ertedeh ate. Jadi i jenda igambarken enda uga rusa, ntah pe belkih e, adi i bas bahasa Yunani ikataken Dorkas, si kin enda sada binatang si menggambarken satu kelincahan, lincah kal rusa enda. Janah pe dia memiliki sifat ntah pe perangai si cukup tenang. Janah rusa enda ntah pe belkih enda memiliki sifat yang unik dibandingkan dengan binatang yang lain. Keunikenna emkapen banci siidah i jenda, dia memiliki penciuman yang sangat tajam sekali. E makana tupung ia nggagat i bas baluren-baluren ntah pe mbal-mbal si merata, kune reh enda si mengancam nyawanya, harimau, singa, ntah kai pe e, mis kal teranggeh i bas naluri penciumenna. Em sada keunikenna. E maka tole siidah keunikan daripada belkih ntah pe rusa enda. Dia tidak memiliki senjata i bas daging kulana lako banci melawan musuh si mengancam ia. E maka selanjutna, rusa ntah pe belkih enda, ia enda nggeluh ntah pe rusur kal ia nggeluh i tepi-tepi lau si maler. Janah pe i bas ia nggagat, i bas dukut si merata, tahan berjam-jam, berjam-jam ia nggagat enda. E maka seh paksana ia lawes ku lau si mbaler lako banci minem kenca nggagat ndai. Berarti kehidupan belkih enda, rusa enda, dia tidak bisa hidup tanpa air. Adina la lit lau, ia la banci bertahan hidup. Em ketergantungenna nggeluh nandangi lau. Si peduaken, siidah pe i jenda, lako banci enda melanjutken memberikan keamanan bas kegeluhenna, rusa enda rusur kal ijadikenna lau lako banci sebagai benteng pertahanenna. Selanjutna, kerna biak-biak si imiliki belkih enda ndai ntah pe rusa enda kekelengen ni Tuhan, lako banci membentengi, melindungi dirinya daripada serangan musuh. Emkapen ketika reh musuh lako banci mengancam kegeluhenna, rusa enda ntah pe belkih enda ndai kerina kiam ku bas lau, lako banci menyelamatkan dirinya i bas serangan musuh. Em pentingna lau ndai nandangi kegeluhen belkih enda ndai kerina. Jadi ikataken pemasmur i jenda, "Bagem tedehna ateku nandangi Kam, o Dibata. Tanpa ada kuasaMu, la lit pertolongenNdu, la enda isampatindu aku. La aku ngasup mempertahanken kegeluhenku i bas doni enda." Jadi arah kata enda senina-senina ras turang, tentuna teridah i jenda, ibabai kita tole lako banci memahami uga ketedehen, sora pusuh pemasmur enda arah ende-enden enda ituriken man banta. Berarti kehidupenta selaku manusia pe la obahna kita bagi belkih enda ndai. Mungkin secara kesehatan banci sikataken, adi manusia masih bisa bertahan hidup ketika ia melehe. Tapi adina manusia la minem, mungkin kesempatan hidup untuk bertahan lebih sedikit dibanding i bas nahanken rasa lapar. Bagem pentingna lau ndai i bas kegeluhenta, bage pe i bas sikap kegeluhenta muas melehe kita nandangi pertolongen ras pe penampat Dibata i bas kegeluhenta. La banci kita itadingken Dibata barang sedetik pe i bas ndalani kegeluhen enda. Kune kita ndauh ras Dibata, ternyata kehidupan kita akan gersang, bahkan terancam, bahkan kita mate, la ergegeh, la lit keriahen, bahkan tidak ada damai. Bagem ikataken pemasmur enda ndai man banta kerina. E maka tole erpalasken kata enda, uga enda nuriken ketedehen ate sora pusuh si icidahken pemasmur enda man banta kerina, seh maka ituriken tole i jenda emkapen. Erkite-kiteken bage pentingna kal kuasa ras pe penampat Dibata i bas kegeluhenna bagi rusa nandangi lau ndai pe. E maka iturikenna muas. Tendingku man bandu, o Dibata si nggeluh. Aku perlu Kam. Katawari paksa pe aku perlu kal penampat si rehna i bas Kam nari. Dingen aku banci, ras pe ndigan aku banci enda ersembah kembali man bandu. Engkai maka enda ituriken pemasmur erpalasken perikopta enda? Erkite-kiteken i bas taneh pembuangen enda enggo turah sada ketedehen ate. Erkiteken kai pe si inanami nggeluh i bas taneh pembuangen, la lit malemna uga ia mbarenda tading i Jerusalem, lako banci bebas ersembah man Tuhan. I bas penderitaan si enggo inanamina i bas paksa enda, enggo turah ketedehen ate lako banci kembali seperti dulu, lako banci ndatken kenyamanen nggeluh i bas Tuhan. La obahna bagi kita genduari. Gundari mungkin kita banci ngatakenca, "Tedeh kel ateku enda ersembah i bas rumah pertotonNdu, Tuhan. Tedeh kel ateku lako banci pulung enda jumpa ras senina-senina ras turang i bas Tuhan, lako banci ngorati kataNdu i bas RPA, i bas PJJ." Tapi perlu siinget kekelengen ni Tuhan. Waktu mbarenda la lit kai pe ancamen si reh man banta. Bebas kita reh ku perpulungen, bebas kita reh ku bas rumah pertoton, melala kang kalak labo reh ku bas rumah pertoton ntah pe ku perpulungen ni Tuhan. Tapi kenca la banci ningen tempa-tempa siakap enda bene pengarapenta i bas situasi si bagenda rupana. Tapi sendah mari tole kita iajari, diingatken. Kai si ikataken i bas kitab Masmur enda, "Suari berngi aku ngandung, iluhku ngenca nari si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, i ja Dibatandu?" Cuba sipergermetken ku bas kegeluhenta. Adi suari berngi kita ngandung, iluh ngenca si man pangan, berarti enda puncak daripada penderitaan itu. dalam daripada kerina persoalan-persoalan kehidupenta nggeluh bas dunia enda enggo seh titik puncakna. Berarti kita butuh pertolongan. I ja nari pertolongan penampat si dat kita? Hanya datang kepada Tuhan. Puncak perbeben e la terjeng i bas dirita, cakap kalak ka pas bagi i bas kegeluhen bangsa Tuhan i bas pembuangen. I ja dage Dibata si sembahndu ndai, i ja dage Tuhan Dibata si kin sedekah enda ilebuhndu? Kenapa sampai detik ini tidak ada pertolongan bagimu? Kita pe i bas kegeluhenta mungkin lit bage kadang muncul bas geluhta. Adi bagenda nari serana kegeluhen enggo pe bagenda kunanami i ja penampat Dibata e, ngandung kita ngalaken persoalan kehidupen e, seolah-olah enggo iluh jadi temanta nggeluh. Tapi amin pe sibentasi si bagenda rupana, perlu kita mengingat kembali, ya. Kai si ituriken pemasmur ndai pe tole, "Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas." Kita boleh saja mengingat masa lalu kita. Tapi adina masa lalu e mengingatkan kita untuk mengubah lebih baik, silahkan boleh diingat. Tapi adi dahinta gedang-gedang wari erbanca kita tangis ras ngandung, sedih siakap, getem pusuhta karena masa lalu, tinggalkanlah masa lalu, lihat masa depan, hidup bersama Tuhan. Kekeken, bangkit. Tuhan siap sedia ngalo-ngalo kita i bas keadaan suka dan duka. Cidahken ketedehen ateta. E makana si terakhir ikataken pemasmur tole i jenda senina ras turang. Adi sinen i bas ayat 5, ndai bage pe ayat 6, dia membangkitkan semangatnya. Ia enda mengubah paradigma carana berpikir. E maka i bas ayat 6 katakenna, "Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja ngenca aku erpengarapen. Jenari kupuji Ia tole, si ngkelini aku dingen jadi penampatku." Berarti bangkit. Keke. Pengalaman, persoalan, pergumulan hidup boleh datang. Tapi ula kita talu i bas pergumulan tah pe perbebenta. Bangkit, bangkit. Kita harus semangat. Ku Dibata saja ngenca kita erpengendes. Angkat pujin ertoto man Tuhan, reh ku perpulungen, angkat kerina kendelen ateta. Dalinta reh ku perpulungen bukan berarti enda ku gereja ntah pe ku rumah kalak kita pulung. Bas inganndu sekalak-sekalak, i bas dirindu, i bas rumahndu, datang kepada Tuhan, berdoa, bernyanyi. Enda me carana kita ncidahken ketedehen ateta. Kekelengen ni Tuhan i bas paksa si genduari enda. Alu litna kata Dibata si seh man banta enda, tentuna i bas kita reh ndahi Tuhan. Ikataken Yesus, "Aku adalah air kehidupen. Aku me lau kegeluhen." Janah tole adina sinen i bas Yohanes 6 ayat 35, "Aku me enda roti hidup." Senina ras turang, adi sioge i bas Yohanes 4 ayat 10, "Aku adalah air kehidupan." Yohanes 6 ayat 35, "Aku me roti kehidupan." Ntah pe, "Aku me lau kegeluhen ras pe roti si maba kegeluhen. Ise saja si reh man bangKu, terpuasken ras malem, meriah me ukurna." Enda undangen Dibata man banta. E maka senina ras turang, erpalasken kata enda, kai nge enda pointer-pointer si jadi renungenta erpalasken kata Dibata si seh man banta enda? Si pertama lebe, Dibata berperan penting mere solusi i bas kerina perbeben kegeluhenta. Dibata memegang tolak ukur si utama yang pertama lako banci jadi pembebas man banta. E maka ula sekali-sekali berpaling ras pe tadingken Dibata. Datanglah kepada Tuhan. Si peduaken, jadikenlah Dibata e jadi kubu pertahanenta, jadi kota bentengta, jadi perlindungenta, ntah pe i bas masa si genduari enda jadiken Dibata e jadi alat pelindung dirita. Si peteluken, bicara uga pe getemna pusuhta, ula sekali-sekali sirangi Dibata i bas persoalenta, tapi dahi Tuhan. Semakin dekat kepada Tuhan, si erbahanca kita mengalami kehidupen si mbaru, si erbahanca kita megegeh ngasup ndalani kegeluhen si terjadi i bas paksa-paksa si genduari enda. E maka si peempatken, cidahken ketedehen ateta nandangi Dibata, arah ketedehen ateta enda, enda me kunci ndatken ketenangen nggeluh ras Tuhan. E maka lit diskusita i bas minggu enda ikatakenna dua. Senina ras turang si pertama e me kap nina, kai si njemba kita reh ku PJJ, ku gereja, ku perpulungen, jabu-jabu, ntah pe PA kategorial kerinana? Si njemba kita mungkin sedekah enda, beda-beda nge motivasita. Lit deba gelahna enggo idah kalak mejingkat, lit deba guna mengisi absen saja, lit deba memang tedeh kel atena. Ras si debanna adi sinen enda hasil Litbang GBKP, tentuna enda enggo lit sada gambaren ketedehen ate perpulungen reh ndahi Dibata, labo erkiteken memang metedeh kel atena Dibata e si nemani ras si natang-natang geluhna, tapi buen denga enda secara formalitas, secara reh kalak reh, motivasi kerinduan yang dalam tidak ada. Tapi amin bage gia penungkunen si nomor dua, mungkin banci enda jadi sada penjemba man banta. Kai nge siakap si mehulina, si njemba kita reh ku kebaktin-kebaktin ras kerina kegiatan i bas perpulungen ni Tuhan? Erpalasken kata enda, tentuna, bagi rusa, bagi belkih mejehe nandangi lau si maler, si erbahanca kita ertedeh ate reh ku bas perpulungen ni Tuhan, erkite-kiteken kita ertedeh ate katawari paksa pe man Tuhan. Erkite-kiteken metedeh ateta tanpa kehadiren Tuhan si ngerajai kegeluhenta, kita la ngasup ngelakoken kai pe, e maka metedeh ateta ku perpulungen ni Tuhan. Paksa si genduari erkiteken ketedehen ateta reh ku Tuhan. Sibahan rumahta enggo jadi rumah Tuhan, si maba kedamen. Damai sejahtera, megegeh, semangat, sehat, sukacita tetap menyertai kerina. Enda me kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda. Mari sidungi, alu ras kita ertoto, ertoto kita. Bagi rusa metedeh nandangi aliren sungai, bagem jiwa kami kerina, Tuhan, metedeh nandangi Kam. La kami ngasup nggeluh, la kami ngasup erban kai pe, adi la kin arah perkuah atendu ras gegehndu si berekenndu man kami. Bahan maka kegeluhen kami, keselamaten kami, tetap enda ibereken Kam, si jadi ulu gegeh ras penyemangat man kami segedang-gedang wari. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.